Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Teman-teman yang saya hormati dan muliakan semuanya, ri lalenna iye wettuewe melo siki pebaliwi siddie pakkutana dari salah satu sahabat kita yang berasal dari Kabupaten Enrekang. Makkeda pakkutanana, weddikki garo mengadakan kegiatan arisan, dan arisan itu dilaksanakan di dalam masjid. Ya. Siddi pakkutana yang sangat menarik untuk kita bahas. Nasaba makkokkoewe mega kajajiang teman-teman jamaah kita mengadakan arisan, kemudian dirangkaikan dengan pengajian. Iyaro biasana napegau'i akko bolae, biasa to napapole akko masigi'e. Iyanaro nangnge nakkutanang sahabat taro makkeda, wedding mokki garo arisan akko ri lalenna masigi'e. Pappebalinna, makkeda iyaro riasengnge arisan itu adalah jama-jama yang hukumnya adalah mubah. Na iyatosi masigi'e, selama iyaro jama-jama ripapolewe tania to anu naccia Puang Allah Ta'ala, weddingngi ripapole ri lalenna. Bahkan narekko melo irita sejarahna iyaro masigi'e tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu menjadi pusat kegiatan umat muslim, baik siasat perang, siasat berdagang, semuanya dipelajari di dalam masjid. Makkeda anre gurutta Imam Nawawi, makkeda iyaro jama-jamangnge narekko anu muba ifegau ri lalenna masigie, dena marigaga. Dena marigaga. Nah, jadi kesimpulan kita sangat sederhana, makkeda iyaro arisangnge pangkaukeng muba. Jadi narekko mangarisakki ri lalenna masigie, detto namarigaga. Apalagi narekko siaccerengngi kita melaksanakan yang namanya ta'lim, majelis ta'lim, magguruki mangaji dan lain sebagainya. Nasaba iye arisangnge mancaji siddi pangiru sarekkuammengngi namegaki maddeppu-deppungeng untuk magguriwi agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab, mamuari mabbarakkai lao ri pada idi maneng. Salam mabbarakka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.